Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tó uggwá manúic Nurul Amin Shah Alam hoddé uggwá manúicor babote Amerikar mazé zibá mara giyé, híbar babote fottí uggwá báiye news ókkolore dekódde asé de asé. Te bout báiye ende manúic híbar fotóre dekér. Te aññí yó dekkí ekkán awareness hísafe ei hotágan hoói diya zadde. Añárar koumor bútottu becá-becí manúic, onorá héndilla kemfor mazé zará mastor moloi, héndilla elómdar manúic ókkol asó, onorár dhákottu yó becá-becí hotábattíri nozané de héndilla, hom buzé de héndilla manúic ókkol eçé aiyédde asé. Te héndilla manúic ókkolólla bóliyore ekkán huciyari. Ei news gane añáráre diyán kimoti cis cíkaibóu. Foóila cúruttu ekkán cíkaibóu de óilde, nizor dec tákile, nizor decót óile hoddúr uggwá maincór kimot de, cis híanoré buzáibou. Arekkán óiye de elóm. Nozaníle hoddúr duk de, hoddúr muckil de, ere nozané de héndilla manúic aiccé de ítara be hoi fare de. Ekkán hotá asé de uá, ze kuñrí anda fare, hé kuñrír fuñde zane. Eén hoó de uá. Yá yó zerá nozané de héndilla aiccé de asé, hítara be zane de hondilla muckil de, hotábattíri nozaníle. Te Nurul Amin Shah Alam hoddé híba 56 bosóijja uggwá Rohingya refugee, zibá nodeké, mane añárar hotár mazé añár zuan dá eén hoó de eriya, héndilla uggwá manúic, ar zibá yá hotábattíri yó English hoói yó nofaré, noó buzé. Tóile híba Amerikar mazé aiccé de, nizor safety re tuaibólla, mane hefazotoré saibólla bóliyore, persecution háiyoré, genocide háiyoré, Myanmarottu, Bormáttu, Amerikar mazé aiccé de uggwá manúic. Híbaré gelde bosór arrest goijjé. Híbaré arrest goijjé de kiyólla, uggwá cutting road hoiyóre hodún giya asé, suña asé. Híin óilde añárar héçe hoor suor fúañt dibolla, otóba foroda hoororé dorozar mazé dibolla uggwá suña di dibo añára, suña gólai di de, héndilla uottú giya goríyoré, héndilla uggwá suña, eçiyar foroda hoor, héndilla foroda hooror, héndilla uggwá suña loiyóre híba rastar hañsattún háñçedde, háñçiyóre zadde, híanolla bóliyore, ar híbaye hé suña híba loiyé de, stilor uggwá suña híba loiyé de, híbaye sogé nodeké de, híanolla bóliyore. Tóile híanolla bóliyore, riportor mazé hoódde ki, híbaré Tasered zibá TASERED asé, ibá óilde, Tasered ibá óilde, hodún eçé hodún, karunor hodún, fulicottún táke de hodún, stick ókkol asé. Mane hodún loçí ókkol asé, híinor mazé karun short táke. Tóile híin honó uggwá manúic zodi nomaniyóre duñri zargói de tákile, fisóttu mela maille théngot foillé, goddanot foillé, fiçót foillé, manúic dhác gorí meçit fori zagói. Héndilla uggwá boltú giya loiyóre, loçí loiyóre, ei manúic uggwáre maijjé fulice. Maijjé de hére English hotá nobuzer, ar English hoódde hé mutafek nuáñçer. Mane hían command, command mazé nosoler eén hoódde eriya. Híanolla bóliyore maijjé de hotá nobuzer ar hotá mutafek nosoler. Tó hotá nobuzile hotá mutafek keéngorí solibó, eén eri ói de eriya. Ibáre héndilla uggwá stick loiyóre maijjé uá. Tóile hér bade híbaré court or mazé logiyé, court or mazé uggwá agreement óiye, uggwá deal óiye. Deal ibár mazé óiye de ki híbaré immigration detention ziyán asé, híyanor mazé nodi feçáibolla bóli. Ibáre héndilla ekkán agreement óiye. Tóile zibá uggwá ICE buli hoiyóre dahá zadde asé, ibár maáni óilde Immigration and Customs Enforcement. Tóile ICE eriya. E ICE mazé nodi feçáibolla bóliyore court ottún mane declare goijjé uá. Fulice zottóma manúic ibáre zottóma court or mazé logiyé, héntu héndilla zanai diyé. Tóile yiáne hé manúic ibáre detention center or mazé nodi feçáibolla bóliyore order pass gorá giyé uá. Te ehón border patrol ziín hodún fulic asé, hítara híbaré ki goijjé? Eri diyé. Tóile híbaré eri diyé de híbaré US or zibá border patrol asé hítarattú cúndor gorí eri donottún bari híbaré ki goijjé hoilé ekkán Tim Horton hoó de ekkán saár duan, héndilla ekkán saár duan híbar górottún 5 mail foijjonto duré, héndilla ekkán zagar mazé híbaré eriyóre giyé goi, lamai diyóre giyé goi. Buijjó niya? Te híbaye zudi hotá zainto bóli ammá añár gór iyót noó en hoi faittó ekkán. Otóba hítara zudi fusár goijjé dé óite gile híba no mati táikke ekkán. Tóile híbaré iyór mazé eri giyé goi. Te hoddúr fulic ókkolóttunó ar hoddúr giya asé dé, uggúa maincólla bóliyoré ekkán responsibility hoddúr asé hoddé síyanó buzá za. Híba to no buzé dé beggún, ítara hoi fare. Tóile híbattú na uggúa fún asé, na transportation asé, honó ekkán bus card, honó uggúa thiañ, honó ekkán gari order gorí fare dé endilla system, honó kiccú nái. Honó íbaré modot gorí fare dé endilla, modot loi fare dé endilla, íbattú honó system ó nái. Ar fulic ókkole ók, ar héndilla zin court ottún híbar babote ziyán ekkán cis niyala bair goijjé, híbaré detention center or mazé no di feçábolla. Hé court or ekkán zimma accíl dé ki manúic íba te kissú no zane, fulicoré hoón accíl, otóba fulicottún gorón accíl. Mani híbar family re hóbor doón accíl. Tóile híbar family re hóbor no de dé ki, tuáñra manúic íba eri diya giyé, tuáñra manúic gua folana zagattú loi zo. Héndilla hoi no za, héndilla no hoó. Buijjó niya? Te híbar family ye híbaré bout din foijjonto tuaiyé, tuaiyóre híbaré no fa. Tóile héndilla fulice yó mone gorédde, otóba maincé yó mone gorédde, manúic íba, mani íbar family r otóba fulice mone gorédde ki, híba hoçé asé. Ar hodún fulice eri maniye, híbar elakar fulice. Híba ICE custody r mazé asé héndilla mone goijjé. Héndilla báippe wa. Forottún bout din baade híbaré Buffalo, ziyán New York or mazé ekkán state asé, zaga híyanor mazé ekkán rastar mazé híbaré mora faiyé. Tóile homicide hoódde híba uggúa óilde, uggúa manúic, hon manúic gólla bóli mora giyé, híyanoré hoó. Tóile detectives hoódde uggúa officer, hítara ehón mamla yíanoré investigation gorér, hon time loiyóre mora giyé, kiyólla bóli mora giyé, mane hoddúrot mora giyé, hon har harone mora giyé, hé sis inoré ítara investigation gorér. Tóile ehón foijjonto kiyólla bóli óiye dé, kengóri óiye dé, sis inoré aijjó ehón foijjonto bair gorí no de. Héndilla Rohingya community r manúic zendilla niki Imran Fazal buli hoiyóre uggúa bái asé, híbaye ehón hoitó saádde kiyán hoilé, hone hoi fare endilla ekkán mamala óibo de, endilla ekkán ocántir mamala, ar endilla ekkán dhoror mamala, uggúa family loiyóre óibo de, yián hone hoi fare, honikka hoi no fare. Híbaye aró hoódde ki, ítara endilla ekkán sis honó ottór mazé kobul otóba faibo de endilla acá no goré. Yián Amerikar mazé aái baade óddo. Híbaye aró hoódde ki, ehón añára eçé así, Amerikar mazé así, añára ehón eçé hefazot nái buli hoiyóre mone gorír. Endilla ekkán decór bútore, ze dece protection ore provide goré, protection de, hefazot de, héndilla ekkán decór mazé añára hefazotot así buli hoiyóre mone no gorír. Tóile Shah Alom hoódde íba uggúa persecution háiye de, dec sára ói giyé de uggúa manúic. Ene híbaye nizor hefazotolla bóliyore e dec yíanor mazé, Amerikar mazé giyé, tóile híbare ekela ekkán zagar mazé eri giyé goi, bicí ocánti zagar mazé ar bicí ocántir hálotor mazé, ze manúic góttu na fún nái, na honó connection nái, honó kissú no zane, héndilla ekka maincóre ekela eriyore giyé goi, honó modot sára, ziyánor dara híba honó ottór mazé górot foóñsi no fare. Bout din foijjonto tuaiyé, héndilla bout bái ende video ókkol banaiyé de dekkí, zeénki Arkan Prince bái híbaye yó video banaiyé de dekkí, ei Shah Alom hoódde híballa bóliyore. Sinta goró báiyain, añára ze decót zaiyum zaiyum, zeikká zaiyum zaiyum, diyan ekkán sis foila cúruttu becá beci zorurot. Ze decót zaiyum zaiyum, hé decór kanun ar hé decór mazé solafira goríbolla at least túramura hotábattiri. Ar zudi no zane de óite gile, zará zane de manúic asé, hítarattú ei manúic no zane de hítarare guide gorón, mane fúañti fúañti giya gorón, iín becá beci zorurot. Toh onorá ze zentú faro héntu bidec aiccé de no zane de héndilla maincóre, kemfottú óile ók, kemfor báittú óile ók, onorá zeddúr faro héddúr zanai dibolla, cíkai dibolla kucíc goríba. Thiañ fuicá hoódde híin aijja asé, háilla nái. Cúdu thiañlla ham gorór, thiañlla sóori gorór, thiañlla interpretari gorór, héndilla noó. Onoráttu, onorár communityr manúic hísafe onorár zimma bone. Tóile onoráttu hámaka e manúicgúnore modot gorón onorár fóros, onorá zano de hétolla. Aijja no goró de hétolla bóliyore hon hontú hoikké ki ói zargói hísab sára, zeénki ei Shah Alom hoódde manúicgúa só duwá fua ar uggúa bou híbaye aijja duniyar mazé ekela eriyore zagói foijjé. Ar nize yó komzuror bútore. Acá gorí añár ei message gán onorá fottí uggúa báiyor hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.